Scientist tamtah kium ta, koiman doh min a kimu lou. Koiman kitung lou, koiman kitung. Koiman papan bol. Bonchai tauvem. A mipi ho chu khut beh le, thungai chu kinu hi jeng e, tuni chu asang gam ma kila doh ahitai. Le, Pu Chief Guest le aloi ho, ahung lhung tauvin, kipapina jal le khut beng ute, tanglou te, tanglou te, beh beh ding, beh beh jeng ding. Beh beh jeng ding. Le, mataute. Na khut beh u ngai in. Chavang Kut teng u na khut beng kan ko ding hi ve na ho sese. Tu hi program u ana pan tau hite. Invocation prayer, Pastor Ngamboi in, hiche phat in lopi uvin tin, hiche hung kichai teng le welcome speech pa T Ngamsei in, aban in lo ding tai, tun ama phat kan pe. Tuni, ichanu, inaonu, Thenneilhing lolhinna, Pathen thangvahna kin a hung kalsong ho jouse, Pakai minin hung ding dingin kahin temin, keima in phat ho Pathen henga lhanna kahin nei ding ahi. Pathen thutheng mun khat hin simin kating. Hiche hi Pakai thilbol ahin, kamit vet uvin, akidang behseh jenge. Hiche hi Pakai sem nikho ahi, hiche nikho hin kipah in thanom u hite. Pathen thangvahna man lang taona nei u hite le. Loupina le jangaina din, tonsot a kikhel ti neilou, hingjing ka Pathen Pakai. Na phatna ho jalin na min ka thangvah uvin ahi. Vahchoina le choiatna jabolna tonsot in nanga hi jing hen lang. Na mithengte, na theng a theng tia chimlou hela nangma na vahchoina. Chonset le thisan a kijil hijong leng ka kam u le ka hinkho le ka khosung ka insung uva. Nangma thangvahna thei dinga phatthei neichan uva tuni nikho a jong. Nangma neipeh u nikho ahi, nangma thangvah thei dinga hiche khotol muna kikhom thei a neikoi jeh uvin ka kipah uvin na min ka thangvah uvin ahi. Hingjing ka Pathen, hiche kho le veng nangman phatthei naboh in, asunga cheng ho phatthei naboh in, Pakai, khatvei khatvei kum teng le, kah le lhisona um jongle, hichea chu kichai louvin, tunia jong nangma thangvahna o bem bem a, nangma vahchoi theina dinga phat ho neigonpeh jeh uvin ka kipah uvin na min ka thangvah uvin ahi. Hiche program te ho hi, Pakai, pentui le lekha a kijih ahi, lunggel ngaito ho jouse abulhit nangma nahin tuni in, amun le phat tah in nangma neipui lhung ka kipah uvin na min ka thangvah uvin ahi. Hiche kin gona dinga kimangcha dinga hung kalsong sah le langa gamla le naiya u le naote ho jouse, Pakai, lamkah tuikah buin imacha um hela nahin pui lhung jeh in ka kipah uvin na min ka thangvah uvin ahi. Hilai mun kahung lhung uvin Pakai Pathen, hitichun nangma vahchoi la kam bem bem nachate a konin ka ngai jouvin hiche ho jal in na min ka thangvah in ahi. Tua jong hi program te ho abana hung che be ding ahin, Minister kin thempu ahin, chule lam chom chom a dinga tilkhouna thu ahin, lam chom chom a dinga hiche ka sopinu ka kipapina nangma thangvahna kahin neikhomna diu ahin, apatna patna achaina tah a nangma lhonpina ngai jin kahung taovin ahi. Hingjing ka Pathen, Pakai gol le dai a kona program u asuboi thei ding, asunoh thei ding, lungneona thei, lunglhopna thei a konin nangma neichom khen in lang. Chujongle mu thei, mu mo a konin Pakai, boina hahsatna jat chom chom a konin neiveng diuvin napanpina ngai jin kahung taovin ahi. Hichan neipui lhung uva kipa thu kasei uve, program lhung keiya, nami hoidamna napuihoina ngaichan napanpina ngai jin hijat ahi. Athisan mantam tah lhatdoh Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Tou tao tive. Tuhin abana lemna thusei pa T Ngamsei ma phat kahin pe. Kei ding asang vale Gospel Future Album Releasing Function imanna diuva, kin gon ho, Minister pa ahin, Chief Guest, Guest, Functional President, Guest of Honor, chule Special Guest, chule lhang ho sa ho. Committee na kititna bang uva na phat te ho lo thei dinga nom jal uvin, committee minin ka lemna salam kahin bol e. Chule program a min chung, Pastor, Reverend, chule Head Deacon, houbung upa ho ahin, houbung lamkai ho ahin, chule lhang sunga lamkai, nute ahin, haosa ahin, youth te ahin, chule tuni kin gona atuma titau hitin, chi eina boipi u, la lang hen lang, shooting lang hijongle, amaho jong bon ahung uvin, Pu Lunneo le team ho, chule Pa Boijang ahin, chule jou a program pat kon uva, vahchoi la isahpi ho naote ho ahin, chule minu mipa, nungah gollhang naote ho, tuni kin imanna diuva, na phat te ho, phat mantam tah te ho nahin su-ong uva, kin gon pah thanom a mang thei dinga i um uva, phat te ho Pathen in damna eipeh na ban uva, nangho jouse jal a jong ikin u hi lolhing ding ahi jeh in, committee thalheng in nabonchauvin kajanau le kangailutnau salam kahin bol e, kakipah e. Tuhin, tuni kho in alhandoh diu hiche album hi thensona phat nei diu tah jeh in, lang hin, hin sutup uvin tin, chua hin, Pu Chief Guest in, tuni album hi, kei din asang val e, ti hi hondohna hin nei in tin, ahin hondoh chai teng ahile, dedication, hiche Pathen henga, lhandohna Reverend P.P. Haokip, Pastor KBC Gambih number 11 in, hiche album hi Pathen khut a, taona in lhandoh pi diuvin ama ni phat kahin pe, tuhin Pu Chief Guest album hongdoh dingin phat kahin pe. Keima, Henkhopao Haokip, Kuki Inpi Vice President Churachandpur District in, tunin hiche Keia din asang val e ti Pathen vahchoi la hi mipi jouse tahsan chate in angai thei cheh dingin kahong doh tan ahi e. Hitobang phat pha eipeuva Emmanuel Pathen chu jana le thangvahna chang hen lang. Tunia hiche nao Themneilhing Haokip, nungah Themneilhing Haokip in Govayang Bolna Vangkho a gospel album, visual album khat thenso theina dinga pheiphung hin sona Pu Henkhopao, Chief of Hengyol Village, Vice President of Kuki Inpi Churachandpur, chuteng le Guest of Honour, Jangkhongam Lhungdim, Secretary Solam Haopi Area Chief Association, chuteng le Functional President, Pu Letkhongam Social Worker, Special Invitees, chuteng le hung kiloikhom nu le pa, pi le pu, u le nao, sopi sanggam ho, nabonchauvin KBC Gambih number 11 minin tunia hiche lai chan hin pui nau toh kilhonin, nangho jouse kajana, chuteng le kasahlutna banjin in salam kape. Keiman jong hiche nikho dinga tepna le kouna kana mu dungjuiyin, tuni hin vahchoi dinga lom, hingjing tonsot Pathen, pentil man ti neilou, abang chu abang hijing, gol le pai neilou, pentil man ti jong ba, date of birth neilou. Hitobang van le lei twi khanglen nang le kei eisempan, ivahchoina diuva hi kakhotchal kalhih momon kahile, 38 above, houbung lah a hin Fanny Crosby in hiche hi ana bol kamu e. Thingpel thu tailou, sun ding dang kanei poi, tia Galatia bung 6 chang 14 chu Fanny Crosby Bible chang jong hi kit ngal in ahi. Kakipah uve Pakai. Vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom, nangma kanei khah jiuvin kipa thu kaseina min loupi kathangvah uve. La semtun vannoiya leng sangja peng nan jong, leng Christa bang apeng khapoi ati jeh in namin loupi kathangvah uve. Apeng khalou vahchoi a, vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom, chuteng le eisem a eihuhhing pau nangma kavahchoi loule, eithet eiman diu thilha sanga kahou diu ham, ti kagel tut laiuvin, tuni hin u le nao sopi sanggam nu le pa pi le pu u le nao, hiche Tuljang muna Govayang Bolna Vangkho a kahung kikhom uvin, kachanu kanaonu Linda in hitobang phatthei phattheibohna ongei tahtah anei ho, vahchoi thangvah vahchoi dinga eikou khom u le, tunin hiche lai muna kahung kitin khom uvin, nathilpha bol hi khat ni thum li nga gup sagi tin simthei ding kamtauvin kakipah uvin, hallelujah, namin loupi kathangvah uve. Hiche gospel album, visual album hi mangchan lang, nalenggam kehletna le muntin ningtina, helou lai, muchen lou lai, jachen lou lai hon, kanachang tauva, kamit tauva kamu uva, naloupina hi kadopsang khom theina diuvin, asanu hihen lang, ahung kisaboipi insung mite, khosung veng sung mite hen lang, nalhachate ho, tunia hung kikhom ho jousen jong, na in na thua chan kanei be cheh na diuvin, athisan thenga eilhatdoh eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa min in nahenga katao in ahi. Keima Reverend P P Haokip in, hiche ichanu inaonu nungah Themneilhing Haokip, alias Linda in, hiche Gospel Visual Album abol hi, tunia kipatna Pathen lenggam kehletna ding le aloupi phondohna dingin, tuni nisim 18 El lha, Pakai kum kum 2021, sempat ni hin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen min in katdoh le hondohna kanei tai. Amen. Tuhin alapi nungah Themneilhing in hiche la hi sa ding hung kigong in tin. Tuhin hiche la hin sem Pu Lunneo, Pu Wycliffe Lunneo, hung kigong doh in tin, aman phat hin mong in tin, ahin man chai chai le nungah Themneilhing in hiche lapi hin sa ding ahi. Pakai mi ngailutna hi kagel lai in, mi jouse hi detkhenna nei le hel in, nang na chonse, nang na phamoi, nang politics line a na lut ne, nang thingnoi nahi, nang gunda nahi ti le hel in, mi jouse hi eingailu uvin. Leiset chunga mihem in kipana kemlou anei hi thil dang ahipon, Jesu anei a, adeh a, niseh a Pakai cross a athina geldoh jing mihem chu kipah jing kei ahi. Pathen in eingailutna kigeldoh jongle, cross thusim isuhmil phat le, ikipana, chule ilungmonna hi lhasam ahi. Kaloinun aseiyin, nao kanei a chun, kathoh lel behseh in, kageldoh thei chu sun chu, Pakai Jesu cross a kei dinga thoh chu, kageldoh phat in, anatna kahi ati chu, kidang kasah in, kaloinun chu aseidoh. Hijeh chun, hiche la kasem ahin, Pakai mi ngailutna, o, ijat nin kipana ding um hen lang, kei a dingin amanlu, leiset lam a jong tamtah phatthei eiboh e, nang jong naboh e. Chuche jouse sanga chungnung chu cross a, sapsetna cross a, kei a dinga athoh hi, kei a din asang val e. Lunneo a din, Themneilhing a din, nang a din, eiho chan dinga lomlou beh chu cross a hung thohna chu ahi. Hiche la chu ahin sah ding ahin, sapsetna thing cross pupa, mite dia musit chang ham. Kei a dinga it um pen le ngaisang um pen chu ka Lal Jesu ahi. Ka vaimo e, hibang loma ngailutna eichan leiya. Ka thoh ding khel in thoh in, jum le ja thoh lhum e, kei a ding asang val. Athohna na ngei inte, i Pakai chu. Agimna thisan long chu. Nang le kei din ahin na it lou hel in athoh lhum e. La ngei tamtah sa jongle chun, cross a Pakai thohna na suhmil khah le, mohseh hiding ahin. Thungei tamtah sei jongle hen, na hinkho sunga khatvei beh Pakai na lhatdamna na seidoh khah lou le, mi hamse nahi ding ahi. Christian te i vangphauvin, Pakai mi ngailutna hegil pen ihiuvin, Pathen i thangvah uve. Lungset tah in na ding sung kei utin, Pathen vahchoi la na ngaikhom ute. Pakai jana na ding thei jouse. Pakai, keiho hi kachonna dungjui nei le thu neo chun o. Nidan khat jong na kipana boldoh jou lou toh. Jona pa, keiho lo ba ding ngai te. Asang vale, Pakai, kachan le. Ka le lo kipa chan chun. Sapsetna thing cross pupa. Sapsetna thing cross pupa. Mite dia musit chang ham. Mite dia musit chang ham. Oh, kei a dia i um pen le. Kei a dia i um pen le. Ngaisang um ka Lal Jesu. Ngaisang um ka Lal Jesu. Ka vaimo e, hibang loma ngailut. Ka vaimo e, hibang loma ngailutna eichan leiya. Ka thoh ding khel in thoh in. Ka thoh ding khel in thoh in. Sum le sa a thoh lhum e. Sum le sa a thoh lhum e. Kei a ding asang. Kei a ding asang val e. Athohna na ngei inte. Athohna na Mihem in asah jou mong mong hilou. Van loupina dalha a, nachate nei phatthei nau. Asang val e, Pakai, asang val e. Alah ding a kisunga. Alah ding a kisunga. Khut le keng kin beh chu. Thinlung lai a sun na e. Thinlung lai a sun na e. Asang e, Pa ngailutna. Amen. Hallelujah. Ka vaipo e, hibang lom a ngailutna ichan leiya. Ka thoh ding khel in thoh in, sum le sa thoh lhum le, kei a ding asang val e. Ka vaipo e, hibang lom a ngailutna ichan leiya. Ka thoh ding khel in thoh in, sum le sa thoh lhum le, kei a ding asang val e. Pakai min a ding a sang behseh in, tuni kho hung ho jouse jong, koi tabang a pengthah lou lai um jongle, leiset hi phat chomcha hin, cassette release a nahung a kona hi Pakai min a ding a sang tah a Pathen in nalungsunga thu ahet nom ahin, mo a hung hilou a, lhagao a dimset na kinei din kahin tem uvin, houlimna chomcha khat kahin nei ve nom in, Themneilhing le a u hi nakhum a hung hen chun, kaloinu hin dongma cha ahisah in, a upa toh hin, tulai hin nakhum ho adongma, adongma hin kipui jiji u chun. Music kabol masang hin, kei jong hin chomkhat set hi, lungdong tah kave in, kingai hen ham, iti ham, ti chu. Dong la kadong ngam sam pon. Cha kasei doh nom chu. Ucha kingailut vet nom um dan chu na. A upa kigin hoi a um tam, nakhut in tung u, pachatna sang tah kahin pe ve. Anaonu hi pasal dang in buipi le credit hi midang in akilah thei ahin. Artist bang khat chu numei khat in, pasal khat in abuipi jeh a, aji dei chan a control ji. Tabang a chu um thei ahin. A upan pampet le helin ahin buipi na hile loupi kasa in, insung mite nakilungkhat nau, sopi kingailut tah a, golcha banga nakivop theisah nau, anu apa jong kamu nom e. Umlou he anu apa. Hei, khatvei hung ding nakipah inte. Khut beng ute. Insung vaihom them tah a nahin hen kamu uvin, keihon jong nasem nasa ho, thalheng in jana kahin peuvin. Chule, Themneilhing hi veleu hen melhoi silsel ahin. Mabana jong hi isei bang uvin. La hin sa hen lang send off hin bol da khat le. A u te ho dinga hi nopmo ding ahin tuni khu mipin katepna nom u chu. Ajou a kabepa conductor pa nasei bangin. Nalim kitah bang banga hung kitah hen lang. Chanu naonu send off bol thei tah hung hi din phat thei kaboh uvin. Houlhacha tampi jong ahung in ama jong nataopeh uvin tin. Lhingtah a album hi at least nga beh volume 5 chan beh nahin boldoh got na. Themneilhing ji nei ding tai vo ahin ti diu hi. Mi jousen kangah le lou hin. Tuni khu in lasa thah jong tampi na um uvin. La isah phat le kasei bangin, ahing khat, la hing khat beh nakisah doh diu, nahinkho uva nalasah lou ding ahi. Ti chu, phat chomcha, kei jong, pot thei beh kahipon, musician ho ding tulai hi, boilhat tah ahin. Katot nin, kahung ding popo le uisa na natha le kahung ding kati le. Katot bang bangin, uisa in na welcome uvin, kipa thu kahin sei uvin, Pastor pa, ka u jong ama jal in gari kineosah ten ka in mun cheh uva hung lauvin ahile, pachatna eipeuvin, khut beh peu te, tabang mi kineosah pachatna nei uvin. Khosung anom in damsel un lang, idam uva la phat kit kit jongle tabang kin loupi a kahung kit diu ahi, kakipah e. Kulang kham hoi in, tua hi, imadang hipoi, cassette hung kihom ding ahitan. Meitei cassette ho, Meitei film ho, ivet ho, ika ka jing jiu. Sanga tuni kho hi Pathen ma choi lai ngai diu, kipa pa jing diu ahitai ti chu. Gap tenga kahin phondoh ahin tin. Kabepan, min thu ahin sei, kei hi kamin tah Jangkholal ahin. Jangkholal hi koima chan ka nao neo pen ho ka min tah Jangkholal hi het lou hin. Kei hin tunu min lou ni ka ni. Amani hi la sa thim hin. Adang hi pon Jangkholal Lalrutmoi. Ani na Lalparjo. Ta. Min lou ni ka ni hin. Titen kan sei doh hin tin. Kipa me tu hin. Insung mi tia kona kipa thilpeh pehna. Amahon phat chun lou le phante. Dang jouse le sei ngai ding ho le hao ti. Hiche chu kiphondohna. Koi chu koi ham ti kiphondohna ahin. Serial in lut ding hung te ti chu phat i hom tho di uvin, sei ding dang dang ho dalhau ti kiphondohna le ngailut thilpeh, kipa thilpeh ho hi kop tha ding hung ti, hiche in kan hin la ding in, in neite benu nu Taineichong, jong gu sanum lang chu chule asal ho. Jin kiphonna hung dungjuiyin, thilpeh dinga lom, ipi ipi ham ti ho chu nahon anung nan jui pai pai uva ka kou dungjuiya thilpeh ho chu ibol diu. Ti chu chomlam a ikimanchah theina hi hen lang. Amasapen in tuni nikho a, hiche kin gona dinga, Pathen toh ikah uva palai a pang, Dhiren PP Haokip Area Pastor KBC Gambih number 11. Ama hi hung dindoh piu hen lang, in neite langa kona kipa thilpeh neocha hijongle ngailut thilpeh khat ibol nom nahi, iphondoh toh kilhonin. Dhiren PP Haokip, Pastor KBC number 11. Pastor Ngamboi, Pastor, Central Church KBC, Sangaikot KBC Gambih number 11. Oi, um nalai upa. Abana hin, Pastor ho quota ahi jeh in, insunga mi upa pen hijongle, Pastor ho pu jong aumna muna hung dindoh hen lang, hiche insung kin neite a dinga upa pen ahi in. Pastor ho pu ECA ama jong aumna muna khatvei hung dindoh piu hen no. Kipa min, abanan chesuh u ti, tuna banin Pu Chief Guest, Pu Hemkhopao, Hengjol Inpi pu, chule tutu a KIC Vice President. Abana, presentation a che jing lai in. Hiche name plate hi Linda in. Secretary pan hin simdoh te Linda in hung pe piu le kipa min te. Tunia da starring nu. Ite. Releasing function of Kei a ding asang vale Gospel Village Album, kipa thilpeh, Pu Henpao Haokip, Chief of Hita Hengjol Village, Vice President KIC, ngailutna jal a tuchung nungah Themneilhing Haokip, Doctor Opa Letthang Haokip of Gupjang Village in. Sorry. Gujabang Village, Churachandpur in. Kei a ding asang vale Gospel Village Album releasing function a Chief Guest a nei hung panpi jal uvin kipa vetsahna hiche thilpeh neocha hi kahin pe uve. Pathen in nang le na insung mite Pathen in naboh tauhen. Gojang, Sangaikot Block, Churachandpur, Chairman, LHK, Ngamsei Haokip. Khat beh hi, abana, ajouva compare pan hi sila punai beh diu ahi. Abana tua hi, pa hi Pu Jangngam, Jang, Secretary, Saka, Solam Houpi Area Chief Association ama hi, ahung present in, alou theilou boina anei tah jeh in hiche lai program hi ahung um in, ama Churachandpur lang jon in apotdoh tan, aman jong kipah tah in function kithopina in apeh ding khamteh dangka tampi ngailutna jal in, ei kithopi un ama hi alou theilou kit in Lamka lang jon a che tai ti chu iphondoh u hihen lang chule abana hi functional president. Pu functional president jong hi hung lhung thei nailou hintin, ama jong hi pending in ana koi u ti ahung lhun lhun teng le, ini bol, ini ban jom kit diu hitante. Tuna ban in special guest a hung kalsong, Name plate. Name plate chu. Aban ban in ahung thei ho, aban ban in nakou uti. Amasapen in Pu Seipu Touthang, CO Camp Salem, ama eihung dingdoh peh hen lang, kipa thilpeh neocha, Religion Committee langa konin eihung la phante. Abana dingin, Secretary pa in hiche khat hi hung simdoh peh in, aban vang sim ngai talou dingin. Ama special guest a Pu Seipu a ding khat hi hung simdoh peh in, abana hi sim ngai talou dingin nabol lou te. Ahipoi, minister ho hi ding sot behseh tauve. Mipi ho khatvei khut beng peh ute, namaho kichohsah taute. Chief guest ho le minister ho, akiphong chai sese, tuna ni kithei uve te. Releasing function of Kei a ding Sangval e, Gospel Visual Album, kipa thilpeh Pu Seipu Touthang, ngailut jal a nungah Themneihling Haokip, daughter of Pu Lethang Haokip of Gupjang Village in asah Kei a ding Sangval e. Gospel Visual Album releasing function a special guest a neihung panpi jal uvin kipa vetsahnan hiche thilpeh neocha hi kahin peuve. Pathen in nang le na insung mite phatthei naboh tauhen. Secretary Lele, sorry, Chairman Lele, Secretary T Namchai Haokip. Abanin, Gollhang Thelbungam Guite. Athucheng hi vel simda jeng u ti, amin iphondoh u hi, ani hisah jeng u te. Gollhang Thelbungam. Ajo lama hoi houlimna phat chang ding ahi jeh uvin din sotsah da jeng u ti. Lhang sunga nungah hon nahet diu chu, gollhang ahi nalai e, ti ana geldoh jeng diu ahi. Abana, Pu Thangtinlal ama hi absent hitam. Absent hoi kou da jeng u tena phat sao sa. Ahung phat nom le ahung dungjui in kou kit ta, Pu Paokam hung lou, Pu Thongminthang, aman jingkah la hung pray ana, ana dalhah kit ahitan, abana, Gollhang Mangneo jong hung naipon, kamu naipon, abana, Gollhang Jamlinmang, hung jao vam, hung jao lou, hung jao lou le abana, Pu Sonlamtung, hung pray nam, akhel a hung pray in kipah lheh jengin, hichun, committee hon ngailut thilpeh. Athucheng hi vel sim leu hen, phatsah uvin tin, abana dingin, Pu Jamson Haokip. Abana dingin, Pu Jamkholun Haokip. Hung pray thei lou ham? Ahung thei lou le. Pu Thangjanlet, a absent. Ajeh a min kou vai kou tho ding vai te. Kipa me. Pu Limang na. Hiche hi Pu Limang, special guest a ipanpi Pu Thangjanlet, khel in ihung lahpeh ding kan kou ve. Aseidoh lou vanga hi in langa hi ngan hung kingansi mai thei hon in tin akijan lheh jeng e. Abanin, ahung hung in seipeh uvin lang, Pu Linkupmung. Akhel hung am? Oh, sorry. Hung kana he yin chibai o. Abana Pu Ngamtinlen hi hung present thei lou na. Ahung present thei lou jeh in, Pu Paojang in ti hi, i hung receive pi hen lang le kipa mente. Abana Pu Naomin Touthang, hung present thei nam tunia. Pu Naomin Touthang, hung present thei am? Ahung present thei lou le, abana Pu Suthang, Pu Suthang, absent in na koi kit nau ti, abana Pu Sumang, chule Pu Khaipu Guite, Pu Khaipu Guite hung dindoh peh u hen lang, last la khang hoi in, akikah la absent ho hi ajou le hung kit tho diu ahi ti jong chu kinem nau. Hi hen lang, ti chu special guest ho i phondoh thei u hin tin, chuche le break haosa ho hung kim nai lou jong um jeh in aban teng le haosa ho phondohna phat khat ka chan kit ding ahi in, abana dingin kikoi in ting. Tua ban jong a hin phondoh dinga phabep khat ana ban jom kit nau ti, ngailut thilpeh, kipa thilpeh, i bol thei ham, i bol mo ham, ti jong chu ana ko ngai kit in tin, amasapen in Ajouva, Linda in lapi ahin sa a, command hung bol pa Pu Wycliffe Gunneo, L Studio neipa, composer jong ahin, chuche le ama hi singer jong ahin, mi mantam ahin, thil tampi talent nei, ama hi hung dindoh peh u le kipa mente. A thu chom deu ahi jeh in ti hi khat ni sim pong te adang a chu kihung soh kei ahi. Releasing function of Gospel Visual Album, kei a dinga sangval le kipa thilpeh Pu Wycliffe Lunneo Kipgen, Pathen in jaila a phatthei naboh jal a, keima tah in jong lung nachim a Pathen kavahchoina ding, kei a dinga sangval le Gospel Visual Album lapi jaona la gup nei sempeh jal in Pathen kathangvah e. Pathen in namsung uva jaila sem jing dingin namapui jing hen lang, nang le insung mite Pathen in phatthei naboh tauhen. Hiche nungah thithe min, ihung prayer kit le kipa min te kipana janin. Kipa me abana Pu Hencha. Kei dinga ngol boi poi ti. Ana sem lai khang kikhel a tuni ahi toh kilhon, tuni nikho a stage chu man tho toh kilhon in ti kipa thilpeh neocha hi hung sanpeh u hen lang. Chuchule, hiche lai, lhahsamna le hahsatna a, sum le pai a, hung kithopi a, khotna beng jiji u te. Khotna a puna ding tiu le bol kei louvin. Khotna beng jiji u ti, a Bible pa hi kathem jep hi. Hijongle, ajou compare pan asei tan. Tunia hi thungai le khotbeh chu eiho mipi kin ahi ti chu nagel doh jing u ti, kipa vetsahna khotbeh pi chu mipi in panhal a ana lah diu hin tin, abana nungah Chongneo, Sangaikot. Ama jong tunia, phatna chan achan lou chu ithei pouvin, lasa dinga ikou. Tuni artist khat ahi in, ama jong ihung dindoh peh u le kipa min te. E program hung hi tight thim in, artist ho jong hi, ikou vang uva lasa man ding ham, sa man lou ding ham ti hi. Alen aneo hin, report hung dungjui in, khulanga kin ni le thum del ding ahi in, kiphat lam jong aum in. Hello. Hijongle, isa man hiu jongle, lasa ti kihe tia artist hon jong ikigel ding. Kan ma hetsah e. Abana. Hiche hung present thei ham, hung present thei lou ham, Mister Sponsor langa na lut kit nau ti, la hin sponsor la, la khat hin, la min chu kana hei, kana record ta hi. La khat hin sponsor, Mister Sasang Touthang, Kangleiphai, ama hi la va present thei ham ahilou le khel a la thei ding um ding ham. Sasang, Gollhang Sasang, um thei lou le, committee hon na boipi tan. Tin abana, Baby Lhingpihoi Haokip Imphal. Ama jong hi, committee hon ana boipi kit tan tin, amani hin la khat khat sponsor ahin bol hon na, hitia chu, singer nu hin kithopi ahi ti chu, amani chunga jong, tunin present thei hon hih jong le, i phongdoh uvin, kiphonna, achaina langa ana lut tau hiti, i het jing sau, hijongle, i kimankhompi jing sau jongle, insung mi hina in tunin Pu Boijang i lah uva compere in ahung in, ama chomcha khat i hung dindoh pi u hen lang, ama hi, ima ijakai a man thei, compere bol jongle thei, dance bol jongle thei, lasa jong, i hetna pipi nu chu lasa ahi, tuni ama jong, ahina hi General Secretary KUGA ti chu, Kuki Gospel Artist Association a, General Secretary aman jong tuni a hi, ahi thei le, compere hi jong le ama jong phat um thei ding a le, ama koma ka le thu ni, la khat beh i present pi kit diu jong, eini kiginpi diu hin tin, ama ding hi presentation atum in, akigung in, asa lhon beh, hin behpi uvin lang. Kipa me Pu Boijang. I sei be lah nom u chu, ahe jong um diu, ahelou jong um diu. Jubilee song hen lang ipi ipi jong le, design i dei dei, style i dei dei a, aman ei bolpi thei u ahi ti chu, song kheng nom ho jouse in, ama i contact thei u ahi ti jong chu i phondoh tha u ahi e. Abana last na dingin, ka dindohna masapen last na dingin, thil poimo tah khat. Phondohna ding lah a, apoimo pen khat na, na kikoi kit khat chu, Pu Seikhogin Khongkhai. Ama hi, nungah Themneilhing a dinga a unu jipa ahi. A unu jipa ahi vangin, a upa tahtah sangin hiche chungchang hin pan ala in, apan lah dan kipapi um lheh jengin, hiti chun transport hihen lang, aboi lai jouse, aum lai jouse ama hin, ahubing in. Apan lahna ho hi sum a measurement bol ding hihen lang le, sum a calculation chi ding hihen lang le, asom asom a sim ding. Chan hin ama hin, hiti, cassette kisemna chungchang a hin, pan ala in chi chun insung mi chan sangtah in, chanu loipa hi jong le achunga kipana sangtah ka phongdoh uvin, ama pan lahna ho chan hi pan la thei, ama Hiche a pan la thei lou ding dinmun a um a, insung min kipuidoh ding hihen lang le, hiche na ka boi diu ham ti jong hi ka geldoh le hi, chun sangtah in, Pu Seikhogin Khongkhai, ama chunga kipa thu seiyuvin, hoi hih jong le, kipa vetsahna in insung mite, benu in, ponsil khat hung silpeh le, kipa mente. Achom lam lam in Pu Seigin hung dingdoh hen lang. Ijakai a sum le pai lhahsamna hen lang, aboi lai jouse. Cassette lang, tuyen lang, bet lang, bet piun lang. Kipa me. Hichu hintin, step khat na chan hin na chai u ti. Agam thei ma ho hung jong hung kim na hi na ban le haosa ho i tol diu ahi. Hichan chu kei phat hintin. Bol khel um jong la jo le tha bol kha kit diu va, phat kipe kit diuvin kan ti me ka kipah e. Ka ninu atao le, ataona achai thei hin, ajo nan Pakai sung ka thum kan chaina nei la ka lal dan chu ati. Kipa me hichan chu, hun kana na tol ding hung hin tin. Kei koma chu song khet kiu lo, ha yo nong kikhat sa diu hi. Tiang chu kan sei nom hin tin. Tuhin houlimna khat ana lhau tin, chujou teng le lasa dingin nungah Chauneo ni kigimpi uvin tin. Tuni kho a Pu Chief Guest ngailut umtah aman phat ding hung lopi thei jiuvin, tuhin houlimna ma phat kahin pe e. Hingjing Pathen hi eiho chunga hi condition imacha umlou hi la pha ahi ti hi kaseidoh nom in. Hiche Pathen chu ihou jing u, ivangphatna u, mihem hijat lah a Pathen ihou jing u ahi khah jeh in sangtah in ama ithangvah uvin ahi. Kakipah e. Tuni amasapen in Pastor ho, houlhacha ho, kajana kape in, chule tuni chulaiya function president a eihung panpeh u, guest of honour a eipanpeh u, katoukhompi ho, kajana kapen, hichena bana chun, lhang sunga, gam sunga, haosa, upa hung kikhom ho. Chule, tuni hiche organizing committee ho ahin, minu mipa ho ahin, chule hall decoration eibolpeh ho ahin, hichena bana chun sound lang hihen lang, camera, video camera lang hijongle, nabonchauvin kajana u, kangailutna u vetsahnan salam kahin peuvin ahi. Keiya din asang vale ti, hiche visual album, alim a mu thei ding, alang ngai thei ding ti, release ihondoh nauva hin, themkhat kasei nom in, hinkho hi veleu hen. Ijouvin jong, naovin ahin seitan. Hinkho hi tun i Bible uva khu ivetna hile, hinkho kimon dan pa khu, hiche khu, imacha hilou dan pa hi akimu. Tam langin, apeh langin, ivetna hile, Ecclesiastes lang kona sim leu chun, hinkho hi panna ding hipoi ati. Hiche hitobanga, ihinkho hi asot ding jong hilou. Mihem hi kum 120 bou hing ding kiti ahin. Ale tun, atamjo hin kum 70, kum 80 khu ilah uvin. Genesis langa kon veleu chun, Pathen in mihem asem ahi. Tuhin alhangpi hin kum 70, kum 80 in isei uvin. Hiche chu, ahi chu kum 100 chu asot hilou chu. Kum 70 chu asot hilou. Tia chu Pathen gina hinkho mon ding ti hi tuni hiche cassette i release. Kakipah in, Pathen in nao phatthei boh hen lang, hitobang, ijouva naovin asei banga chu, vol aban bana hin bol thei dingin hung um intin, tunin kei jong, themkhat kakithopina thei kham khat in, organizing committee ho khat in, nei hung sanpeh uvin lang, 10,000 in hin kithopi nge. Khobeng te. Ka um sot thei lou ding ahi jeh in, avel vel in ngaidam kahin thum e, kakipah e. Vahchoi la isahpeh diu nungah Chongneo kigong intin, aman ahin sah chai teng le houlimna, special guest a kon ana pat kit u hitante, tun nungah Chongneo phat kahin pe. bana presentation ana chal kit utin, haosa ho sese hi kipa thilpeh akipe nom jin, chuphat chu committee ho phat kape. Amasa a bolkhel lam jong le bolkha diu ahi ti ajou a, memento ana kipe man lou, a glass ake hi a, agang gang a computer la han thah khel ji uvin, Pu Lenkhupmong, ama hi, a memento kipe nailou ahi jin, ke a sir son. Pi hen lang man kipa tan hung lahpeh le kipa minte. Pu, agam, a local mi ahi in aman jong ana hethem in. Kipa min, abana, tunia hi, local artist ti chu, lhangsung, khosung, gamsung a jong, lasa them, nungah gollhang phabep khat inei uvin, amaho jong kipapi umtah ahin, tunin amaho a dingin, kipa thilpeh thupi tah bol thei hih jongle hon organizing committee in, a solson, kipa vetsahna amaho jong cassette khat hin present uvin lang, amahon tuni kin a bol teng ule, nungah Themneilhing jong pen ha lah na lah ding ahi ti jong chu itih nau ahi e. Tunia local artist, nungah gollhang ho, ihung dingdoh peh uvin lang aumna muna, a solson, cassette khat hin present thei lou chun kipa minte. Artist ho, artist ho, kino te, kino te, nisa kituh tang thei lou ti chu hetauvin. Kipa um thei jengin, khonunga dinga ikineppiu nungah gollhang ho, lhangsunga, gamsung, khosunga inei ho chu ahi e. Abana, khotbeh chu isei tauvin mipi kin hin ivel seiu le phat na mangin abana, lungset tah in ja umtah kineppi umtah lhangsunga haosa ho sese, haosa kahe ti sese, ihung dingdoh peh uvin lang, group ma kiphonna, aban bana inei diu, batch beh nailou ama le, asal lang hon, mopo lang cassette present ding, ti toh nangho mopohna hin tin. Ahilou le aban ban in kou thou te. Amasapen in Pu Lunthang, lang khun kanai den jeng vo haosa, side lang a khun. Phondohna toh, Pu Lunthang, Chibok Hengjol, ihung dingdoh peh le kipa minte, haosa ho kinga kiman lang chai le, ti chu kibol le. Ana kibol khel jep ma hitan. Amaho hin, haosa hiu toh kilhonna, ipi ham, tunia panpina, ajeh chu speech kipe lou diu ahi jeh in program a hin. Abana Pu Khotol Haosapu Pu Hemthang. Amaho dinga hi ngailut thilpeh abol nom u le tu hi aphat na hi in, program a chu amaho hi speech ana chang lel jep chu ahi tauvin. Abana Pu Limang, sorry. Ipi ta comment chu. Ijong le, ihung dingdoh peh hen lo. Abana Pu Letsei, K Janglenphai. Abana Pu Neptao, Songkong Haosapu. Haosa ho iphon khel u um am? Oh. Kongkhai Haosapu, nei hung dingdoh peh u, Pu Pauboi. Ha? Chuchule VIP seat hin lo, pate ho thum jong. Hin be pi jeng vo. Pa Thanglet le abana, pate ni. Kongkhai Bial Pastor Pu Ajil le. Chule kipa umtah, ilah uva hiche ihung um u, EBBC Pastor Pu, mipi in hetna nom akinei jeh in ama jong kipa tah in ihung dingdoh peh u lang kiphonna lah. Chan chu phat kan vel lou na hi hen, kakipah e. Pana houlimna hi, special guest ho hi 1 a pat a 9 chan. Hiche hi akhatna Pu Seipu Touthang, KMCO Salem. Hung hin tin bana Golhang Thin Khongam Guite, Pu Thangtinlal Khongsai, Pu Paukam Khongsai, Pu Jamkholun Haokip, Pu Thangjalet Khongsai, Pu Lenkhupmung, Pu Ngamtinlen Haokip, Pu Son Lamtung, Sonta. Hicheng hin phat aban ban cha hin kilo diuvin kahin kou uve, no phat kahin pe tai. I Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni kho gamsung le lhangsung, chule insung damna eikoipeh uva tunia i naonu a kona Pathen vahchoina, ong ngaina Pathen loupi kiphonna, hitobang program mong thei ding le hung lha thei a kaum jin jong, avelin Pathen kathangvah in ama chunga jong avelin kipa thu kahin phongin, chule khosunga houbung, chule haosa, chule youth lang ho napanlah u nau le nakilungto nau kamu nei le, nangho jal in jong Pathen kathangvah in, chule tunia chief guest in, functional hin, chule dangdang ho, DSO hin, chule artist ho, khulang gamsa sao tahtah hilai gam alou angin, nao lun neuvin ahin sei le, gam achaina hitam anti chu kei jong kagel pha lou, hilai a ama hung lhung dingin jong kana tahsan poi, ahinlah uva kakimuto jin jong, ama jal in jong Pathen kathangvah in. Tuni hi adehset a hiche lang gam a hin thil kibolna kitong jouse hi, adehset a atamjo hi mi tampi kikhop khom ding jong hi, agam hahsat le agam dinmun lamka lang toh kitoh lou jeh in neokhat, hung ho hi ngailutna lentah a hung lha ahi ti hi, alhangsung khat vengbit kahina jal le, chule alhangsung mopo khat kahina jal in, lamka langa hung ho jouse chunga adehset in kakipah e. Chuna chung chuna, i gamsung uva hitobang hetthei ding le, ahilouleh muthei dinga, lasa them, ahilouleh abolthei tampipi kisepdoh ho hi, Pathen in eiphungvuh nau le, Pathen in i lhangsung hi khantouna eikoi nau hi amaban ban cha hung um ding kinepna jong kanei jin. Lolhan in thil tampi sei ding jong chu um nan tin, hijongle tunia hi speech ikipe hi, kipa thuseina ding le, pehdoh nei jin, ahilouleh thal khat nei jin, tina hi bou ve. Alang jong chu thupi pu. Hichun, kakipana vetsahnan, thil lentah tampi kabol jou poi, ahinla nao in hitobang a gelphah lou hela, hitobang ahin boldohna chunga, kakipa vetsahnan ken jong thil neokhat, kakithopina vetsahna le pehnom amin chuchu, kapa in hung la in tin, apa in, chuchu ama hilouvin apa joh kapehnom in. Kipa pinan, khut beng te. Kipa e, kipa. Kipa um lheh jengin, Pathen in lungset uvin. Phat phatah eipeuvin Pathen in. Ahitia jong hitobanga program a hi koiman jong invite nabol kha lou hi. Tunin kouna lekha kamu in, kagel a ahile katha nom in. Anunga ho mel jong kamu nom in. Alasa ho jong kaja nom in. Kanu toh kahung ahin, apiu toh. Hitobanga Pathen in chate ho la themtah eipeh thei u hi kagel a ahile, insung mite keiho a dinga kipana hipon, gamsunga dingin jong kipa um kasah in, khosung le vengsunga dingin jong kipa um kasah in. Adeh deh nungah ho hi pacha tobang ahi. Pacha ahina ban uva, la hung them a, cassette hin sem ho deh deh hi. Pacha lah a jong ahoi loi hung kitah in. Hijeh in chanu, nao chunga jong kipa thu kahin phong in, ama jal in jong Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chule akema hung pang anu le apa chunga jong kipa thu kahin phong ahi. Pathen a hat jeh uva hitobanga hi, panmun anei a, hitobang ahin bol oi ti hi, ti sunga Pathen thu ngai dia, chate ahin khokhah uva, program ahin bol u hi kavet na ahile, kipa um kasah in, avel in kipa thu, insung mite chunga kipa thu kahin phong ahi. Tunin keima hi haosa hina kahung ahin, lelet choi le, jani tulai hi program khat ni ja chu potdoh ahin, hijeh a hi kei le anu kahung ahin, hijeh chun ama chunga hin nom asa u hitin, keiman hoi hi goma kahin kop ahitan, tunia kahung kalson nauva insung mite ho chunga kipa ni ala keiman naovin hitobang ahin bol u ahi, kakipah e ti kasei in keiman nao chu thilpeh neocha nei kate. Hung boi lang. Ti hi, ti ya hi, ti le le. Okay. Abana, Thangtinlal jong chu kachapa hi hi. Keiho hi tuna hi mi thum jen eikou hi. Kagel le nom kasa pon, ajeh chu kimhetto hon lang pharing ahin. Ama hi ajao lom kahe lou hi kei hi. Tua chu program kave le kamu ngen. Ajeh chun kahung ngal ngal lai le kachapa Thangtinlal ken jong keiman present kabol nom in, jong chu nilak present kan be bol. Anom e, nom e. Jop be be jong ute. Ute khosai ho hiti mong mong u chu me. Hichan chu keiman kipa thilpeh kabol na kan tong kipa e. Ba me. Tapa melhoi khat kanei khat te. Lungdam hoi sa ing. Pathen in igam sunga aum meng meng lou. Hibang thilte aumsah man in Pathen min iphat masa hi. Tuni pen kei pen special guest bana Khongkhai haosa mina jong pai kahi hi. Tua jeh in hi sunga special guest a kisamte pen su thu tam gen sem chite ka welcome lou hia. Tua jeh in kapeh ding pe meng meng ding chite pen ipi lam ahi jeh in. Kipapina dan in, holok haosa puang pe masa ningin. Khat in la un la committee a dia ma nu a dia. Khat in la un la. Hoi vele, hoi vele. Khat pen pen hung kom tang. Himi hi Khongkhai haosa pua. Hin chin hi pen kei a. Lungdam inge. Lungdam nge, lungdam nge, khut beng vai. Khut beng ute, ma se se, inu ding nalai. Ale, lungdam hoi sa a, belama kon rap man thu sot gen di a gen lai in. Atom gen ding lam hi a, kei hin lam ta ana gen kha jin jin a. Athu sao gen ding lam pang kile pen kei pa ana pot nom jobon kai ta. Hila le jong, Linda pen ka gam sung uva, ka kho sung uva hibang pen. Kou ten jong lungsim gu a kana gel gel u kana tangtun jo lou. Tu chiang in Pathen jal le na man su tangtun mani kou le ka inkon ten jong. Kipapina khat kipe sam le chi ahi a. Tun nu niang se le pha le i hing nu ma poimo hi manin. Numei le numei kingaina ka chu nun an hung ku sam le. Adih vele, adih vele. Lungdam hoi e, kei pen sual lam tu hi valong lou in aji kahi a, ka pau dam be jang pai kati. Tuhin mipi ho i lal ta di ji uvin, chadon na pha khat ana nei utin. Lhacha hon cha hin hom lang. Cha hin hom lang. Chadon ta gomin i khut le i na kol ana wan, i na kol le khut ana wan sa utin, chika ding hin Pu Hencha in Pathen vahchoi la kha jong sa tu le phan te. Hallelujah, amen. Hallelujah, Pathen, Pathen, Pathen. Kipa me, kipa me. Ngai mama jeng kilheh jengin. Ken vang chang khat cha kahepoi. Keima se lungmol. Akut te phon ai ma cha ke tu lou. Te nung voi nung a la kisa ai ma cha ke tu lou. O, nao te ho. Tuhin chana don u hitin. Tuhin houlimna nei dingin TIK ho phat la ding kahin tem uvin. Chule nunga Themlilhing in ala sah ho hi ama YouTube channel khat hung kihong ding hiche hi ina mu jing thei u. Aya kihong ahitan. Subscribe bol nailou hon, subscribe nabol diu, like, share, comment ti ho tu da bol diu, sana bol diu, kap te na bol diu. Ahile, tuhin TIK ho phat kahin pe. Tuni tabang phat pha eimusah uva i Pau Pathen min loupi thangvah um hen lang. Um ta hiu jongle, ja um tah chief guest ahin, guest of honor ahin, chule functional president ahin, chule VIP sa hon ahiuvin, nabonchauvin jana kahin peuve. Chukit le, tuni nikho a kilom, isah lou maithei u. Itobang kin kimanna TIK ahung kimin pa hi, lom nung asah lou ding hijongle, kingai them u, kihe them u hitin. Keiho tunia chanu inaonu Themneilhing in, itobang gospel visual album ahin bolna, releasing function a TIK Sinaikot Block eihin minpha u hi kipa um kasauvin. Keiho amasa in jong kihetona jong kanei behseh pouvin. Kitile, keiho executive Sinaikot Block a ho jong. Hijongle, boina chom kanin jang khat kakihouto uva ahile, kei le secretary pa bou hi che dingin nganse in nei kit uvin. Kahung lhon le koima jong kakihe, kihon pon. Mi chu la kavet le alim chu kahetsah go go koima kahet umlou. Ahi ngan chang ahin. Hijong ken jong tehse hon uimo gamsu ti chu kabang jeng lhonin. Ajeh chu insung mi kihin jongle, igache a mi, ikihetpi ma, i welcome so le lop hi chu ona. Hichu, keini chu umlou ahi. Ahinla, hichu umpoi tia chu nungmo kasah hon thu hilouvin. TIK khat, Tenlang insung kiloikhom, Sinaikot Block a lamkai ho khat. Ahiloule, kiloikhom ho khat, lekha kipe chu, ipi ham khat beh chu, tile, kilem dan chu um le kilom tah ahin. Hichu um thei pon, phamo jong kasa thei lhon pon, ahin, insung um ahi jong kahethem uvin. Hichun, chanu naonu in hitobang tah, tulai lasa ho jong ivet ahile, love song sa loi um in na. Ahinla ama chulanga kivet gospel langa ahung kipe jeh in jong TIK Sinaikot Block min in hapan kahin kipapi uvin. Kahin pachat uvin, thilpeh ding hi kihouto ima umlou jeh in secretary pa toh kabol ham ham in, reception hon kabol hon tan. Ahinla aban le, itiem khat na chanu in, tu thu kisei dan chu le, a second step, third step ong ama hum lai dingin, kinepna iphong uvin, chilam tenga nahin bol teng ahile, ipi ham pan keihon kahin bolpeh thei ding u na, ahiloule kahin kithopi theina ding u lampi um ahile, neihin hetsah uvin lang, kapan thei kham kham uvin, TIK Sinaikot Block jong hung pang uve ti chu, tuni chanu koma kahin hetsah hen lang, kipa um tah khat chu, Govajang hi tuni kahung hi ani veina ahin. Ahivang a lampi jong kahet lou. Uimo gamsu kabah jeng u le ajou a, lamkai poi na, Wycliffe in sei banga chu. Ihung le, kilhasuh deu, kilhasuh deu, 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 deu jeng a la. Aum nung la nom a nom ahin, kipa um kasa ma jeng in. Hichu ahin, ipi jongle. TIK in kati bangin bolpeh thei ima kanei pouvin, chule abana bol, ngaichatna ahiloule, ipi ham kithopina bang nahin nei nom a le, nei hetsah ulang keiman kapan thei chan hung pang le ti chu kasei hen lang. Chule apa hi kakihe hon lou vangin, ajou a in sim u le, kamin hon ana kibang kit nalai ahi, apa hi. Akipana khat chu. Chu hin ipi jongle chanu, tunia ikhet pan hi jongle kachanu in hitobanga, gospel visual album releasing nabol hi kei jong kahin kipapi in, keima min a kahin kipapi in, chule TIK Sinaikot Block min in jong kahin kipapi in, chan chu hin keini hi, program nung, mun thum katal tina lai lhon ahin. Kalung hon kinah ma jeng a chan keini hi chun, kihethem utin, thilpeh vang kahin hing lou ding ahin ahinla, maban le kithopina thei chan in, kiheto utin, pan hin chan a keiho TIK Sinaikot Block jong hung pang tauve kiti chu, achaina kahin sei nom hen lang, aban jong hung lolhing pen lang, hung chal pen ti chu, insung mi hina, kahin tilhou nom ahi, chan chun, kasei nom kakipah e. Hilang gamla nasa uvin keiho khola che leu chun Pathen in leiset asem ching behseh phat a, aval val kapai manga ho. Hicha che hung kabah jeng uve, ni hung leu chun. Tuhin, ahoulim dingin, aban a jong kit nate Pu Thongminthang, Thongminthang Lhungdim, Gollhang Mane Guite, Gollhang Janglenmang, Mate, Pu Thongsat Haokip, Pu Naomintothang, Pa Sothang Haokip, Pa Somang Haokip, Pu Lenkhupmung, Pa Jamson Haokip. Mi ko hichang hin houlimna hin nei diu hin tin. Hiche chu ahung kichai chai le lasa dingin nungah Esther Sangaikot nakigong le phante. Tuhin houlimna amasapen in Pu Thongminthang Lhungdim phat kahin pe. Pen pa sese um dan hi. Hung lou sese ahoi lou koi tange. Sunpha. Sunpha. Sunpha ipi loi pau Pathen thangvah in um tahen. Sunpha kati vang thangkai pha ti dan chu. Thangkai ta. Mi jal hi kikhom in ti jong katahsan lou ahin. Ahin ginchat sangin mi atamin. Ginchat sangin melhoi tah in jong ana jem thei uvin. Chua jouse kavet le, vaibol ho hin athem uvin, napontho uvin, khosung mite jong avangpha in, eiho jouse vangpha soh kei uvin, ni jong sa lou, go jong ji lou, hitobang hamphatna pi hi Pathen in eipeh u, kangaito le kakipah behseh jengin, hitia kakipah agom soh in, tampi jong kapu poi. Kapeh khum kham a nanu ve ding me in tin. Kisei tam le jo leng kimo kei la le, sema sanga chu chop la na ai chu nge to ding me in tin. Lhomcha hi jong iti jiu hi pa nge ta ran khat ahi. VIP dinga engagement bol teni chu amani mong mong kakou ding ahi. Amani kah jong Pa Lethang in neipu. Ama chun 1000 hi kaloinu min hin tin, 1000 kei min hin tin, 2000 ning lah kilou chun kipa min te. Hi jong kipa in, tuna album la them nu ti mi le, chanu khat, la them khat, tuna kimudoh thei tan, Pathen kathangvah in, ama jong athip pe sem sem dingin Pathen in a-o mangcha tahen, kakipah e. Nungah SR lasa ding kigong umna. Hung kigopi lou phante. Usher ho hung uvin lang, tuni album kithenso pen hi mipi lah a hung kihom intin, hiche hi usher in choi uvin tin, jo kham kham a ngailutna jal a in chopi diuvin kahin tem uve. Nungah SR ilim nau le kipapi nau ve khun a veng kit tau te le. Gambih number 11, lamkai ho amaho phat kahin pe. Amasan a chun Pathen thangvahna kahin pen ahi. Pakai a jana chang, tuni kin thempu eibolpeh Gambih Pastor pu ahin, chule chulanga min phat dinga kilom tahtah guest, mi lunjam tahtah ho ahin, chule jet le hung kalsong u le nao, haosa ho ahin, hou lamkai ho ahin. Amasan Gambih number 11 mipi thanengin kangailutnau salam kahin pen ahi. Program hi phamo nasa hiuvin lang, Pastor teni toh lhon kahi jiuvin, amani Pastor pa hin khuchisa MB Saichang langa hi, dan kichenna kin khat program ahin, chukhun inga keu hin. Chia chu keiho jong hiche program kichai den kache uva hijongle phamo nasa lou diu hin tin, hichu alou thei lou khat ahi jeh a chu lungset tah in nahethem diuvin tin na kahin nom in. Hiche kal kal a hin kei jong hi Pi Khomunnom Baptist Church a um kahin, Gambih mihon jong, Pi Khomunnom khosung houbung mihon hitobang lekha nahin peh nauva chu kakipah uvin, kakipahpi uve ti phondohna le vetsahna in envelope khat hin posah uvin amasan, hiche Pi Khomunnom houbung a kona hung kithot chu hi, koha la thei khat in lungset tah in leu chun kipah uvin ti. Chule, ngai talu. Gambih jong hi kakipah uvin, kakipahpi mama jing uvin. Neocha jongle hiche envelope hi Gambih pumpi thalenga, agom atam thil chom ahin, kakipah uve ti vetsahna jal a chu, hiche Gambih mina kahin tina ahiuve. Hichu tunia keiman Gambih thalenga neocha houlimna kahin nom hin tin seinom tamtah kadalhan, Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e. Pu Chief Guest in ache konin, tunia lasa ho, mithai jotna ding, kadalhah pi ding ahi atin. Ijat ham chu kathei pon, hiche chu tunia artist a eihung panpi u. Amasapen in, Pu Hencha, kan envelope kan phoh dungjui hin kou jeng kate, aban le, nungah Chongneo, nungah Esther, aban ban hung uvo. Khotbeh hi, Pu Chief Guest mina group ma ibeh diu hinte. Nungah Esther, nungah Chongneo. Nakhut u chu nachin na nakiphi ta. Aha, gin na dinga. Abana local artist, mi li, Thangboi, Paoneo, chuchule Chochong, Kising. Ahithei le amahon jong hiche Pu Chief Guest a kona kipa thilpeh hi neo chacha ahin, mi hung la, hung kisan leu chun phante. Khat penpen hung jong la kho he local artist ho hi. Khat penpen hung la jeng uvin na, phat inouvin phat. Hichu Pu Chief Guest a kona, tunia artist ho kipa thilpeh ahin, abana, ajou ni ni phone nu toh kilhon in tunia compere pa hi insung mi jong ahin, insung mi ahina bana ahin ho, isei soh kei tauvin. Hiche a chun ama jong la khat ihung oilhah peh diuvin, eina kiginpeh u hen lang, hiche masanga chun insung mite in ama hi jong akipapi vetsahna in insung benun envelope khat apoint nom in, hiche hung kisan hen lang, hiche le, hiche toh kilhon in aman la khat ihin oilhah peh u le ti chu committee ho kona ding khen ahi e. Pu Boyang phat nei pe ve, vetsah ding e. Akiti phat na jong shu ta lu. Ka pe pa khai khu ne, ka pe hung ding no ta le phat te ne. Kipa me, Pathen vahchoi la in sang kati. Ka penpen a kol jong hi kichai thim kei uva hi Moreh lam val lheh lheh hi. Jong chan a hung ding loi loi, isak ti man si dan a ti ha sun lou le ging lou kihou ding dan e. Pathen vahchoina dingin, O Pakai, na malsomna lut in sang kati. Thanom tah in khut in beh diu chun phante. Kei a ding khut beng ule! sema, nangma khutsoh jouse hi. Lungjin gentheina eichingpa, kavahchoi chim thei pouve. Nei sumil dan, nei sumil dan, na deilam nei hil jingin. Na deilam nei hil jingin. Pathen in phatthei boh peh tahen, kipah e. Gospel visual album release na ding ahin, Sedu akitin, hichea jong hin invite in bol uvin. Ahinla, aphatmo na khat chu loipai te ho, President ahin, Vice pa ahin, lamkai kachan khompi adang ho khatcha hung thei tapon. Hijongle, hiche masang dep chun ina het diu va kadeisah khat chu kei hi line sunga tubul kahi. Hiti hijeh chun gong jong kahung kigong man pon, hijongle, loi le pai te ho toh ijat mat dungjui uvin, thu tamtah sei talouvin, lekha neocha, lekha thot khat hi, nungah lin nan peng peng, kei pha kichai ding tante, kipah e. Kipah e, kipah e. Abana KWU Houpi Block. Amasapen in tabang damna phat phaipeu Pathen thangvah in umhen lang. Gamsunga ahi dia, numei lang ho hi ahung kitah langa le numei ho mama hi kiletsah ji hi. Hiche kin gona hung pang thei tuin um tahiu jongle guest jouse ahin, chuteng le artist ho nahiuvin, lamkai dangdang ho nahiuvin, haosa ho nahiuvin, chule mipi ho nabonchauvin kajana salam kahin peuvin ahi. Kahet kit lou a le kei chun, KWU te invite kibol lam chu kana het lou ahi. Ana het leng phatah kahung kigon ding ahi. Tunia hi, tucha kit a kahung kiman ahin kei hi. Hijongle kimin phatah ngal jeh a chu, ajo cha khat khat na chu kabu neh peh na hi, Sedo secretary pan ahin sei a le kahet na ahin. Ahivang chun ana kigeldoh man talou, kacha toh kei toh kiboi dan a khun kaum in. Hijongle ikimin phat u hijeh chun kakipah in, kaloi ho toh kakimajah mat poi, lhahsamna ti chu keiho information ipi ham khat chu kalhahsam u hintin, kakijah mat nau chu ana vaigei jep hintin, hijongle kakipah lheh jengin, gamsunga hitabanga isopinu vin mi hethei dinga Pathen vahchoina la ahin sah a, Pathen avahchoi a, abana insung le gamsung choi an dinga hung um hi kagel a le kakithangatpi lheh jengin, ama jal Pathen kathangvah in ahi. Ajon kasei masatna lang chun kana sei tan, numei ho hung kitah len, ahung kitah lang popo le numei ho kiletsah jeng kahiu ahin. Hiche chung chon a chun, thil dang langa hung len ahipon, Pathen vahchoi thei a, Pathen min choian thei a hung um hi kakilhepsahna pentah u ahi ti jong chu kasei nom in ahi. Tuni in numeite hon kakipah uve ti kal chu sei ding kahepouvin, Pathen in namalampi a namapui jing intin, hiche sanga phajo le hoijo in, ong ngaina le sohjou theina, phattheina, lhingsetna hin pen tin, kipa thilpeh chu tia le, ajo lang le keiho ana kimuto uving katin, guhthim in kabol thei theina bol tavinge. Hichu chomlam tah kasei nom hi intin, ikihetkhelna ho Pathen min kingaidam utin, ima hetsah lou chun, sei ding tampi kanei ding, ahilou le thil chom chom jong kabol ding ahin, hiche langa hin iga nuijat theina diu khat in khat in sei kit ding lang. Ken lang numei ho imin kichat ahi. Ahivang chu kei chu hangsan tah pang nom kit kahi. Hichu kiletsahna thu a kasei poi. Ahangsan thei e tina chu nahangsan ding tina ahi. Thil ijakai, thil gon khat inei a le ilunggel pa hi so teitei dinga, molso ding, step khat nakoi pa chu, step khat bana chu, step ni step thum a che be dingin, kalsong thei dingin Pathen phattheina boh hen ti chu, achaina kasei nom hen lang, seikhel um a le kingaidam ute, kakipah e. Kabepa Lunneo lasa ding kigong intin, ama jong asem bouseh bol, asa am bol thei jeng. Nehna hung kigot teitei ngai e. Tuna hi chanu khat kho ding kana la kha be nasa teitei ngai kabe. Natwibu chu hin kidon chai lang, kimom chai lang. Kabepa Lunneo lasa ding kigong thante. Ajeh a ipan asei, hilanga hi production chat chat hoi tah tah kahung ve tin. Lasa thim hung ki u tamtah hung peng un lang. Ajat jat service nei thei jong hung peng un ahivang. Hilanga hi mi jong, mi langa hi themna jat hung khangton ahivang. Kani hoi ti an ho langa hung kin da be kati be ase. Tua hi kabepa kha khut a ding hi. Khut beng ute kabe. Hello. Keini mong mong hi. Neo laiya patna, laiya hung sei leng kai hen. Hello ham, Taj Mahal kisah laiya jong, Rubina kisah na laiya hi. Heu, kau, heu Abdul Kalam jong. Hai, kati a sam om chai. Abdul Kalam jong khu, Themneilhing toh kingai laiya chu. Heu ap ati hi. A Themneilhing, ana vop la kahi che, kin te, kahi che la, dan ke ka khan thei mo mo te lo ha. Pa kisei tham toh, hoi sel ta, me na. A Themneilhing ama pen ni vop na, ei la, kite mo mo te mi khu mu te na mi nyo ka sei thei te he. A sei pu ho jong i neo laiya numei hi chu me. Na hi to a ta mo ho jong neo ta te na pha na laiya. To public ke da ni to kyo le, i ho le khang da scooter le lai. Ei koi ki hotel la police ka pon lai ki de na. Ka ha ma ma jeng e. Ai Biren khu ama dinga dong ma ma sa pen le. A first la pa he. Biren chu aneo lai chu Haokip hina chu. Atah ai piti mo ma phu khu chu da kan chu ne. Mi din hol dia te. Sai le. Ko la om ho hung ta vo, i kipat diu tai. Tua hi. Rock de mai. Nang la kisil lou, kei la kisil lou. Yeah. Khosung a nunga gollhang koi ham, mi ijat um ham khat vei na khat in tung uvo, nunga gollhang. Asa hung lut uvo, lamkol i bol diu hi. Lunneo le Boijang lai hung lut nai ti lamkol bol uva ka kile diu hi. Hung uvo stage langa, polanga na lam u ka. Hung ta, hung ta. Na cha, na cha, che yeng chu. Ti thei lou ta chu. Hung uvo. Asa ro, asa ro, se, se, nunga gollhang. Hung ta, hung ta, lam ni chu me. Thu ta bang la, tuni polo chu, polo chu, jing polo kisai, polo chu, ka ya chu, nung tuni polo ya. This is my life. This is my place. Come, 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 all the guys. Boijang, Najang, Aung na Bijang, na sei khel uva le, Boijang bana chu na sei khel diu he. I sei thim lou le, chonset kihol. Chonset kihol ba diu. Boijang, ba chu sei da dina. Najang chu sei khel a. Hey, music. Ka nga jing e ka Pakai sa ding lou, a ding lou lou Satan sa. Yes, come on. Lamtang. Music hot sa. Tuhin abana houlimna Pu Hemthang Haokip Khotol Haosapu ama phat kahin pe e. Tunin chanu Themneilhing Haokip aman hitobanga thil ahin gon ho hi kagel a ahile kakipah lheh e. Hiche khosung kana chennau hi 1993 kum a chu chenglut kahiuvin. Golnop adang dang kabol nauve. Chavang kut jong kabol uvin, ipi kut jong kabol uvin, adang dang jong kabol, function ijat ham khat chu kabol nauve. Ahin, tunin chanu a kona hitobang cassette kithensohna program ho hi, tuni hi Vojang khosung tilou, ahoupi area a khat na ding kamu. Hichun tuni hin chanu chunga jong hin kipa thu kahin phong kit in ahi. Tunung thuban jongle chanu in lhasam lou hela pan ahin la a, tuna sanga hoi le pha jo a, hitobang program ho hi avel a hiche khosung le houbung sunga akibol kit theina dingin mipi jong, insung mite hon jong min hetthem peh uvin ti hi kaga seilou nom kit in ahi. Hijongle, tuni hin kasei ma bangin, kipa thu sei ding la, insung miten nasei soh kei chu sei nung la, avel vel a thusei kiti lam kana athal lou jeh a chu na kasei talou ding ahi. Ipi hijongle, tuni hin chanu Themneilhing chunga hin kakipana jal a ken jong kangailutna jal a, hiche khosunga hitobang function ho, aman ahin gon ho chunga hin cassette khat chu, ajeh a chu hung peh uva tan, thu jong asei talou ding ti ahi jeh chun, tuni hin ken jong kakipana jal a cassette kangailutna jal a, aman cassette khat print ibol a le ken jong, hiche chunga chun, sum hi kadei khamkham, siki makhai jongle kakipana ama chunga hin themkhat hin peng katin, chu ama hung dingdoh intin, hichu keima phat hin tin, mi jiuvin, ikipah behseh jongle seikhel aum in na. Isei khel u, isei val ama jongle Pathen in ngai intin, keiman kasei nom hiche chun taite kakipah e. Khut beng peh ute. Kipa umin, haosapu in phat mantam tah eimanpi ama chunga kipa thu seiyuvin. Tuin houlimna khat ana lha kit ute, Pu MG Khaipu. Vang hile tuni hi lungdam hoi kipah hoi kasa a, katunu Linda min kahet ni jong ahi a. Aman hi, hiche bang hi gamsunga dinga um ngailou. Kipah tah, kipah hoi tah maiya program thupi, cassette Hun na thupi tah nei khet jeh in hi. Kipah huai kasa a, ama chunga kipah thu kagen hi. Thil tampi gen da ni hang ken jong kipah etsakna in hi. Sum bang ja hiam, atam kei a, hile jong aman laksa hen da ho hi, kakipah etsakna hi le ko inte. Kisap kei le chu piak lou mai di kachi a, kisap jin. Kipah huai kasa ko ko. Ame, anu kha kha hi melhoi dang ho ka phat kapeh ji mong e. Tunia program a dinga melhoi pen hi jeh a chu anu kha pen phat hung kipe hin. Tua hi achaina pa na kou kit u hi. Tua chu anu kha pen tua achaina pa. Kipa thuseina Reverend T Houpum a phat kahin pe e. Kipa um kasa in. Tuni nao chanu, naonu Themneilhing in hitabang program ahin gon ding kajah hin, naote ho konin athu hi kajan ahile kakipana asang dehset in, hitabang hijongle kahung ding ahi, kana ti masat pen ahi, first option a kana nei chu. Ahin sei u hin kei hi thinglhang langa kaum in, hilang pau, Baptist lang pau hile Gambih ti dan hin na. Thinglhang langa kaum in, Thandon khel langa ahin. Ahin, kajah jah chun iti phat hijongle, Lamka langa kahung suhsuh le kahung teitei ding ahi ti. Naote ho hi Pathen lungsetna jal in, kapate ho hin, naote ho hi hoitah in ave quality hi kamu in, adih in kanu le kapa chunga kipa thu kahin phong masan ahi. Tuni in ala min a jong, cassette min a, kei a dingin asang val e ati pa hi kangaito in, ka insung thudol ho hi kahin gel in, ahile, a cassette bou chu kagel ahin, ala asai ti chu kahet ahin, ahivang ala min, a cassette min chu kana het lou ahin na. Hiche chu, hiche wording pa hi kajah a chun kalungthim hi amin top jeng in na, kakipah lheh jeng in, Pathen kathangvah jon ahi. Tuni in, nao Linda Themneilhing, nang jeh in Pathen kathangvah son son ahi. Chule, tuni in, program thupi tah iman thei nau, adih in Haosapu, hilai khotol Haosapu, Govajang Haosapu, Pu Hemthang Haokip. Ama jeh in Pathen kathangvah in, ama in chulai kho hi ana sem lou hen lang le kapate ho hi ana cheng lou ding ahi. Ajeh chu kei pendol in mi upa hijongleng kho kanei tapouvin, kho kasat tapouvin, mun chom cheh a kithei a thang ahitah jeh hin, tuni in chulai a aman kho ana sat jeh hin, kapate ho ana cheng in, kanaonun tuni program ahin man thei jeh in, ho hi ama jeh hijin Pathen kathangvah ahi. Pathen in Haosapu phattheiboh jong peh hen lang, kho jong kikeh jing hen. Anina a khotol houbung mite ho, houbung sung ahin, abana Youth Club ho ahin, khanglai ho ahin. Tuni program lolhinna dinga, keiho insung langin imacha, nangho jal louva imacha kabol thei lou hi nahet soh kei u ahi jeh hin. Tunia hi hiche program lolhinna Jangtol a kikhop thei nau hi, nangho jeh ahi jeh in, nangho jouse jeh in Pathen kathangvah in, nangho jeh in kipa thu, nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Pathen in naumpi hen lang, nanatoh nau, nakilamkai nauva jong Pathen in naphungvuh peh u hen. Abana tuni in guest, chief guest a eipanpi u, tuin ana um tahih u jongle, amin a kiphah a, nopna eipeh uva, amaho in hung jong eihungpi uva, amaho jouse tun um tahih jongle, alou theilou dinmun a ana pot ta jongle, tunia eipanpi ho jouse, amaho jouse chunga jong kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Adeh deh in haosa, alhanga haosa, hiche laiya hung kigol dungjuiya hi kavet nai le haosa 36 jen ahin, amaho jouse hi hung kim hih jongle, amaho jouse jeh a min chon thei jeh in jong, amaho jeh in jong kipa thu kahin phong in ahi. Tuin khat le ni in eiumpiu henlang hijongle, adeh deh in, amani chunga jong hin kipa thu iga phong uvin, chuchung chon a chun haosa hung jo, kiminpha jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Abana, tuni a eisuhel uva, Pu Lunneo ahin, Pu Hemcha ahin, chule Pu Boijang ahin, amaho jin jong Pathen ithangvah in ahi. Amaho hi akineosah uvin, Pathen ma-anga jong lam ding khohsa lou, nui ding khohsa lou, thilbol ding la khohsa lou mi ahi jeh uvin, Pathen anei jeh uva tunia hi nomtah a iumkhom ahi jeh in amaho jin jong Pathen ithangvah in ahi. Amaho hung jin jong, amaho chunga jong avel in kipa thu iga phong in ahi. Sei ding hi tamtah aumin, ijeh a haosapun asei banga chu, abangkhai sese ho hi sei ding chu hin jongle, abul a pat a in pat u hi kipa thu ngen chang ahi jeh a chu, acheina bou, asei ding meimei a bou, word of thanks hi kikoi ji ahin alhangpi a, a formality meimei hi bou hin alhangpi a sei ding hin. A main a chu program kipan a pat a hi, i program iman lou chu ipi ham na, kipa thu ngen chang ahi jeh a chu, acheina hi khumkhana ding meimei a kikoi ahi jeh hin. Khat, bolkhel. Program langa kona bolkhel, koukhel, thuchang seikhel. Lhanga dinga jong, khosunga dinga jong, khanglai a dinga jong, youth ho kiloikhomna dinga jong seikhel um thei ahi. Ajeh chu program khat hi ipi program hijongle, ichol behseh phat le hin kamchang hi ilha khel khat um thei ji ahi jeh chun, hitobang chu keiho insung langa kona aum kha le, lungset tah a Christa mina neini ngaidam uva neini hetthem diuvin temna toh kahin nei in ahi. Hiche chu hintin, acheina a khat kanao Linda Themneilhing a dingin advice khat kabol nom chu, tuni in pate ho, pute ho, ahung diu ho jouse in, nakipapi in, nakipapi nau chu ipi ham tile next step ti khat ajauvin na. Hichu mason in tina ahin. Ahi ahile, hiche mason a tina pa chu, namasot theina dinga chu, thil khat apoimo khat kahen. Hichu ipi ham tile, sum le pai chu Pathen lunglhai a sum le pai chu aumsa in kakoi in, Billy Graham in Pathen thu aseina a, ahung kumlha ahin, ahung kumlha in tehsepi khat in mi tamtah in chibai ana bol e ti chu. Mi tamtah in chibai ana bolna a khu, ama lungthim a chun kiletsahna khat ahung pengdoh e ti chu, Billy Graham in na. Kei a kon in kiletsahna ahung, kalungthim a ahung um le phat chun, "Lord, bend me down," eiti e ti chu, Pathen in na. Eihoupi le ti chu. Hichu tunia hi, thusei hoa kona chu kavet nai le, lhang sunga jong, kho sunga jong, amasapen dan in na um in, hichu mihem hina khat chu hung umdoh thei ahi na. Hiche ahung umdoh pa chu Pathen in, Billy Graham in, "Lord, bend me down, nei sunem in," ati na. "Nei sunem in," ati pa chu, hiche kamchang pa hi nanga aum jing thei dinga Pathen vang nasuhmil lou hel ding ahi, ti chu achaina kasei nom in tin, kahin minphat lou artist ho asunom ding, ahilouleh kikhopna supilhing ding japi ho, ahung ho jouse, kasei lhing lou ho jouse jong chu asei lhing tai tia neilahpeh diuvin Pathen minin kahin temin ahi. Kakipah e. Pa Seikhongam Haokip, Head Deacon Govajang Baptist Church, ama phat chaina taona mong ding kahin kouve. Mipi ho ibonchauvin nading khom ute. Ka Pa Hatchungnung Pathen, na lungsetna le na ngailutna loupi tah ho hi neichan uvin, tuni in nangman mihem hin na atoh a natohna chunga hi kipah a lunglhaina nei ding hi nangman pha neisahpeh u ahi ti Bible a kamu uvin. Hiti ho jouse jeh in amasan namin kathangvah u ahi. Amen. Hiti jeh chun tuni in hiche insunga Pa Letthang le insung miten hiche cassette release na dinga ahung kigot nauva hin phat ho akipan a kipansa in tuni chan gei in, tu phat chan gei hin nama umpina le puihuina te kilhonin, boina le hahsatna umlou helin, aban banin nahin puijin, thanom tah le kipah tah a akin u hi, kipana le thanomna neichaisah tauvin, hitiho jouse hi Pakai nalungset kachan nau ahi jeh in, avelin namin kathangvah uvin ahi. Ka Pa theng Pathen, tuni nikho a hilai muna kahung kimanchah nauva hin, mihem kahi jeh uvin nop kasah val jeh u le kakipah val jeh u hama, seikhel bolkhel kanei khah u jongle, nei ngaidam kit nalai diuvin naheng kataovin ahi. Phatna kahin chai tauvin Pakai, tuni nikho a kakimanchah nau sunga, naloupina dinga kasahdoh, kaseidoh ho, kaboldoh ho hi, loupina jouse nangman nahung chan a, nachate ho jouse dinga vangbohna le malsomna hi dingin, huhhingpu Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen.